Paparan niyo puta toga si matupang siaturi. Dinaug taudurhon iana kota dohot parumaeta. Majalo papan sumasuan pardongan saripeon. Sian bagas joro nitu ani marhite na posona. Anggiat matutu pardongan saripeon ni anak kota do parumeton. Didongani Tuhan jala di paso-paso. Ope asa tabuak matuan ni ulauta. Dihamuna musik nami. Neng buaton nami ma tuan ni ulaung nami. Asang dia tutu sahat matua, sahat matong nang pasu-pasu ni Tuhan dihami. Akan nawar dong atubu songoninang diburu nami. Atau ngabak musik nami. Aluho damang majo tomata namartua debata. Gabe ma, aluho damang ma tomata raja suaksoni nakto inata soribada. Aluho damang ma tusituan na toro, na liat na lolo dohot tupang isini luaton. Aluho damang. Gabi ma dihamu ama kepar musik nam. Asa siajur mula-mula siajur mula topa. Mula ni rumah ijuk, mula ni rumah gorga. Mula ni jolma namar bisuk, mula ni jolma namar roha. Asa mar mula daripada uli mar mula na renggan. Dipitan ni ulau tadi bakasan partikianon. Ibi amak parbosi nami. Baik kamu ma kodang mula-mula ilaus padong ma tu kodang sobe. Baik dah bang. Musik nami. Neng mga liat mahami, jala liat tonon nami matong anak dot parumain nami di Boguni alamanon. Asa lihat mapanggabian, lihat nang parhorasan, dihami saluhut na paparan na punami toga si matupang siaturi. Ibi amak parmusik nami, bay damang ma godang liat-liati.
pasu-pasu nasihat Tuhani Tuhamu. Jadi ulilas maruamu nate emak baru. Gabi masalah horas rasa nami. Wale ate mak. Jadi songani madi hamu parmusik nami. Asani tahu ai tio bina itu panuhatan. Baik damang masih tio-tio. Laos padomu ma tu hasahatan.